600. Seis. Está como va a quedar ya. Una pasada, muy poco este día. Muy bien, Dani. Muy bien. ¡Venga, Mario! Mira cómo corre el Pelayo. Pelayo, uy. Es una pasada cómo corre. ¿Cómo va adelante ahora? Uy, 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 que sí, que sí. Uy. No. No, pero por los pelos, ¿eh? No está un poco fondo el Mario, ¿eh?